Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añárar báiyain, bála asó né? Te, macállah, añárar koume bout dilla eilla news ókkolor mazé, hóboror mazé, midiyar mazé, bout dilla topic ókkol ehón soler. Ér bútore ekkán topic ziyán Bormar mazé hodún moloi ókkole Mogolla dua goijjé, Mog bagilla eriya. Te iín dua goijjé de hoñtte, yar baade ítara tara nagaiyé de hoñtte, iín deri ór. Ibá viral óiye de hoddin baade. Mani, video hín banaiyé de zeéñtte Mog bagir Thumi Naing, ítar bos eilla salgira hoó de eriya, mani, ítar jonomdin. Héndilla time ibár mazé añára Rohingya hodún 76 mamrar mazé, 76 mazé asé de ítara, ítara tara na gaiyé, tara na hoilé, Thumi Naingor nam dóriyoré tara na ókkol gaiyé. Endilla baade híkka 76 mamrar mazé zodún mosjid asé, Fattorgilla híkka eriya. Mani, beggúnor mazé Thumi Naingolla dua goijjé. Total hotá óilde. Ela Busidongor mazé dua goijjé, Mondur mazé dua goijjé. Ere uggúa zibá video dahá giyé, dua gorédde video ibá Busidongor video. Te ela hodún maincé hoódde, Mondu Busidongor manúic bicí munafek, bicí hóraf, bicí beiman, endilla hoiyóre uggúa 76 maincé gail der. Te gail der de yíanolla buliyóre, mani video saiyóre afsús laiggé, ítar hotágun fúniyóre. Te video ela juab de ítare de honó loon no fer. Te social media mazé juab di sai, acá gorí íte buzí faribó. Duniya yíanor mazé Arkanor zobinor mazé manúic asé de ér bútore, añí zeddúr uggúa añí social experience asé añáttu, endilla experience loiyóre añí hoiddé, Arkanor zobinor mazé manúic asé de iín, foila cúrur mazé neçi zagói de manúic iín óilde 76 manúic, Fattorgillar manúic, íkkar manúic. Foila cúrur mazé Mogor tole neçi zabi. Mogor zodi neçi thángile búçu gorí neçi zabi. Hotá óilde, baiththá mazé bicí doñr gorí buzá dito no sair, kiyólla hélaf óibo. Añárar koume ammotto 76 maincóre naforot gorér en hoibó. Te yar baade 76 manúic hoddé endilla Mog bagi zeéñtte átiyar dóijje héñtte foila cúrur mazé 76 manúic beggún hoçé góille de, Mog bagi góille de. Mamrar manúic, Fattorgillar manúic, íkka elaha iínor manúic iín completely foila cúrur mazé Mog bagir fúañti cámil ói giyé de, íba óilde Eriyar koum. Rohingya koum loi goddari goijjé de ítara. Rohingya koum loi beimani goijjé de ítara. Rohingya koum loiyóre munafiki goijjé de ítara. Arkanor zobinor goddar óilde ítara. Buzí faijjó né? Yían 76 mamrar maincé fúnile yíanoré añáre zañsai gorí soó, yar baade báfi sinti gorí juab diyo. Añára zeddúr sai faijjí, zeddúr dekí faijjí, zibá uggúare tara na gaiyé de uggúa video ga viral óiye, íba, Thumi Naing, Thumi Naing hoi nam dóriyoré tara na gaadde, íba mosóitor bútore dóde. Iín 76 mazé. Te ela afsús goró, tuáñra sirif Mondur maincóre target goríle óibo né? Tuáñrar maincóre target tuáñra no goró. No, e to. Tolla koum forók gorágorí no goríba. Tuáñra hoódde, tuáñra Rohingya no, tuáñra Muslim. Tolla tuáñra Muslim óile añára zodi Rohingya óile bec kom no óiye. Tolla 76 manúic hoddé endilla Rohingya, Mamrar manúic hoddé endilla Rohingya, Fattorgillar manúic Rohingya. Mani Arkanor zobinor mazé zodún manúic asé, ín beggún Rohingya, en hoóde. Ela tuáñra hoódde tuáñra Thairangsa Muslim. Mondu Busidongor gúne hoódde añára Rohingya Muslim. Óil né? Añára Rohingya koume decór mazé edún mair háiye, edún fiça háiye, edún toziya faiyé, eto dóilla sáñza ókkol hádde kiyólla? Sirif Rohingya hoódde yían daba gorédde tolla, nizor koumor hók magedde tolla. Ar kessú no. Te tolla acá gorí buzí faribá, ziín here Mondu Busidongor mazé asé, 76 Mamrar mazé asé, Rakhine Pinir mazé Mog bagi andaror mazé asé de ítara. Te ítara honó aziya honó Borma koumor andare asé de no, ar añára Rohingyar andare asé de no. Te ítarattún thaimor uore Mog bagir ikká hóola gaa foribó. Mog bagilla tarana gaa foribó. Mog bagilla mosídot dua gorá foribó. Héndilla gorór dua hálot mojbur. Ítara honó tuáñrare kúliyóre no hoór. Ar hítara VDP goríyore, añárar Rohingya musolmane honó VDP goríyore honó añárar koumolla di feçáiye de no. Ar yián ammá discuss gorá en hoiyé de yó no. Ar manúic endine VDP goríyore viral ó gorí no fare. Ín goijjé de Mog bagir official Twitter ottún, official endilla platform ókkolottún Mog bagi goijjé de. Te Mog bagi goijjé de héntu loiyore añárar koume inore viral gorí gorí sirif ítarare gail dé. Te gail dibar honó ki nái, moksod nái. Dahá zar de endilla óile ek thaimor mazé tuáñra yó ze manúiccúne gail dor híine ek thaimor mazé tuáñra yó Mogor andare no óile yó Borma sorkaror andare tuáñra ikká gaila hóola. Thaim uggúa héndilla giyói. Zeéñtte añárar zibonor mazé añára dekkí, Bormar mazé añára beggún accílam de ottór mazé, Borma koumor etteba goríyore soledde héndilla bicí accíl. Te yá honó uggúa maincé no hoó de, endilla añki ulda no hoó. Kiyólla beggúne ek soman gorí soille de etolla. Te ehón zettór mazé añárar koum beci icca neeliyaré aigiyói. Te héndilla thaimor mazé añára sirif hodún eçe mojburor hálotor mazé asé de inore target goillé óibo né? No óibo. Te tóra gail dibar agottún social mediar mazé, WhatsApp group or mazé hotá gánore báfi saá foribó. Kiyólla añára gail didde ítarare. Ar ítara gail inor juab ó tuáñrare di no farer. Ítarar honó ekkán abas, clip, voice clip hoó, abas hoó, hotá hoó, honó ekkán sis tuáñrar hañsé zanai no farer, di no farer. Añárar koume edún social mediar platform mazé edún maincé ham gorédde, ítara honódin endilla bútore telifón mariyóre honó information loi faijjé de asé né nái? Information dile tar family lla muckilat ór. Tare target goríbo Bormar Mog bagiye. Te héndilla uddúi tákile íte information dito yó no saá. Íte faille Rohingyar information Mogore dito saá de. Mogor loi gom táibolla. Te hálot héndilla wa. Te hálot héndilla óile re hare tuñí hóraf hoiba, hare gom hoiba. Tolla acá gorí buzí faribá, tuáñra Mondur maincóre target goríba, Busidongor maincóre target goríba, WhatsApp group uggúa asé, zeén mone hoó en goríba. Óil niya. Ar tuáñr cókol gán tuñí no dahór. Ar tuáñr ziyán cókol asé, yián tuñí zodi daháita añáráre, ibá de folana manúic gail dedde ibá, en hoiyóre añára yó báfa sinta gorí faittam. Añárattú húna ze Mondu, Busidong, Aikká, Ciyotto, Mombra, iín forok nái. Kiyólla añára dekír añárar koum beggún eddilla, hálete mojbur. Te mojbur koum hodúnore eçe forok gorí laf ki? Te tolla acá gorí buzí faribá. Arekkán hotá óilde ki, en hoilé, añárar koume átiyar dóijje de hére bicí komzuri ókkol asé. Komzuri asé de aijjó bana dahá de VDP goríyore kessú fet falibólla héndilla añárar nozoror mazé héndilla añára buzí farir. Te tolla fet falibólla no goríyore sóiyi reality ziyán asé yían goró, ham gorí dahó, faida faiba. Kessú Bangladecór héndilla manúic ókkol WI Chowdhury goré diriba. Mog bagiye dóri dóri no zon, 10 zon, 11 zon, 13 zon engiri engiri ere bidi foto mari mari ere tuluwa. Aijja yó 12 zon uggúa tuille, 13 zon uggúa tuille. Te iín ki ítarare barbar Bangladecór manúic zaiyóre, Mondur ekkulo zaiyóre, Háñcuratar ekkulo zai, yiántu Merulla hoó, Udong hoó, dháki inor mazé zai kiyólla dóra há. Ítara honó eçé zal maitto zado no, ítara honó eçé mas saitto zado no. Ítara WI Chowdhury goré de, Y tablet Chowdhury goré de, Mogolla racon ókkol loi za, Mogolla háiddo ókkol loi za, but búriyóre, abiccór mazé WI ané de. Te héndilla ebbare na biccác goríyore dibo WI. Ar ebbarot giyé en hoilé thiañ agor gó no dosón goi dóri félaibo. Te thiañ ibá usól goríbo, baade tuáñra zailla hodún dóijji, en hoiyóre foto ekkán mariyóre tuli dibo. Inor bout dóilla plan ókkol asé, añárar Bangladecór hálotor añára zettóran buzí ettóran. Bangla koum ibá nizor maa boinoddú besi félai. Thiañlla en hoilé. Eddur serious. Buijjó né? Ó, dui ek dinor dóggo VDP ya, Mahabub Alom Minare nize baze VDP goijjé de. ARSA Twitter ottún share goijjé ibá. Direct Mahabub Alom Minare engori ore camera engori dóri ore dahá de. Sawa boska loi farar goijjé. Gira farar goijjé. Mogolla háiddo loi zadde. Te, í hoçé Bangladecór Tumburu dhak yíanor mazé zero point asé de yían mazé. Te zeddúr tight goríbo gorók goi Bangladecor sorkare, Bangladecor public e duniyai báñgile uddá no manibo. Bangladecor public ínore añára siní. Bangladecor public e ze bote fare bote. Fiañs ek bossá diyóre WI tablet, siyon dana ek buna aní hámaka aníbo. Aníyore besiyóre faida gorí tar family hámaka solaibo. Direct reality. Añí Mondur, zatiyo Mondur hálor hañsar mazé, border or hañsar mazé añárar zibon giyé de. Ar border or manúic ínore añára bála goríyore siní. Ítara manúic uggúattún uggúa dándaiyóre aiyédde manúic ottú zodi ore buska bainná, zodi ore uggúa kessú dekíle, ibá thiañr buska en goi ítara mari félage. Thiañr ela mari félai baade buska wá kúli sailé, saádde hodún cona but tona but loiyé de wá górolla zabiccé mari. Ki goillám de en hoiyóre afsus gorá abar. Héndilla koum ibá Bangladecor border ot asé de manúic ín. Añárar Mondur uddani Bangladecor border ot asé de manúic ín. Cótor mazé uggúa manúic ottú gom nái. Cótor cót beggún betal. Añára siní ítarare, zeddúr añára zani fari. Tóile Bangladecor sorkare goillé ki óibo? Public e de no maner. Ítara fiañs loi za der. Endilla daily no farar angule mon mon. Endilla 10 mon, 50 mon, 100 mon ó no farar niya. Ere 100 mon ottú 2 bossá dóri ere dahát deri, 5 bossá dóri dahát deri. Endilla wa. Ín ítara Bangladecor maincé añárar koume hoóde edún de ín dóijje, uin dóijje. Ín dóijje, uin dóijje, engele ki óibo re? Bana Waikkam Kunafara hoóde Kunafarattú farádde malgún uddane aijjó bondó gorí no fare. Kunafarattú no loilé no bóri bóri loi zade. Jaáñs bóri bóri loi zade. Bok bagilla. Tela babi sa. Ín no mane Bangladecor public. Tela homodde Mog bagi ibáre norom goittó mone hoódde tákile hín no. Iya kéladde game ibá no. Tarare norom goittó mone hoódde tákile, eilla añárattún baár decor loiyóre, át goríyore, sóru samana loi fara foribó, átiyar kini fara foribó, gula kini fara foribó. Tó baade nizottú uggúa force strong ó foribó, nizor koumi force. Yar baade ítarare mara foribó. Tó maille ítara norom óibo de. Ítarare ration bon goríba, iín bon goríba, Bangladecor sorkarore hoiba, WhatsApp group ot hoiba, iín loi hono ham no óibo. Ekkán ham óile duniyanor modde ó insán uggúare dóra, ze insán uggúa mare, yían añára bordac gorí no farir. Añárare beci zulum goijjé. Eddin añára firiyóre mariyum de baad ítara dóra zaibo. Yalla uggúa insánore beci zulum goille, beci ferecani goille, insán ibáttu uçé de din, insán ibá mare. Tó mare de hín ítara zane. Ítara zane de tolla, añárar koumottún dóro, yar agottú mara foribó. Ya fet falibolla thus thus duwa guli maribó, video ekkán gorí tuli dibo, WhatsApp group ottú thiañ tuliyóre baade háibo, ín no, ín maramari no, ín nathok gorédde. Te tolla homodde, ere arekkán hotá, ere bout dilla aziyar discuss or modde asé. Abdul Haye uggúa endilla RNC hoódde ziba Tongi tará bainné, híbar uggúa member loiyóre hotábattára hoiyé. Ere ítara hoódde, ítara platform ibáttun ítarare solaibo, átiyar dóijje de group ore. Kanun leikké de kanun book ibá di feçaibo. Tó, endilla ekkán mani icára bicára hoiyóre Abdul Haye hoódde, tó tuáñra endilla kitab uggúa lekíyore di feço. Ítara ere kitab lekí kiyólla di feçaibo, ítara de hono sóiyi hono ham gorédde no to, ítara nathok gorédde. Tui noóile tuáñrar member hodún zaiyóre tarar fúañti ham gorí so. Erare ke no gor, no zai gor. Kiyólla ítara foranore dóra, mootore dóra. Ítara ere zindigi zaibo né no zaibo. Te tolla homodde ín añárar koumor hodún ziín siyasot gorér, ín beggún fet biyari ókkol, duan diyé de ekkán ekkán Abdul Haye cúndor gorí buzá diyé, sóiyi goríyore, fet biyari ói ítara. Te sóiyi gorí buzá diyé de tuáñra de fet biyari ókkol. Tuáñra ín goró, uin goró, ín koume de no mane, ín koi córom dibo. Beci dhoóñr córom diye ítare becerare. Becerare saite saite yó hóraf mone de lager, bikari. Cókol surot loiyóre bikari, cókol mikká manúic. Te aikka fore enkor. Ótte 2001 ot neli giyói enkor. Tin furan zobanar manúic ín, ín ei ham gorí gorí ki goríbo, ín decór hakikot kessú no zane. Te acá gorí itará ziín niki baar decót ham gorér hoór, ín beggún fadda ókkol. Ínor babote añára matá gamai tension gorí laf nái. Te añárar koumor ziyán ekkán mustakbel asé, yían añárar koumottú strong óite hámaka Chainar loiyóre añára ín yar age bout video bima hoiyí, Chainar loi át gora foribó, Raciar loi át gora foribó, Iran loi át gora foribó, endilla endilla añára beci hoiyí. Mogor endilla ekkán hóbor neille de, Cainaye AK-47 der, en hoór. Cainaye AK-47 der en hoór. 50. Ede Sinaye Rohingyar dase ARSA tonzim ibare AK-47 50,000 dibolla buliyore hoiye. Itar hotá óilde, endilla zodi ARSA fari hoódde ibare 50,000 AK-47 dibo hoódde yián ekkán moksod óiye de, hoódde. Yián to iín fúnai de ekkán moksod asé, no fúnaitam. 50,000 AK-47 zodi ore añárar koumore der en hoilé, añárar koume edin Arkan ennan uldai di félaibo. Fúañti fúañti. Fúañti fúañti ki gorí di félaibo de? Deri no goríbo. Tóro, eto din gala boi táibo, aijja faiye hailla uldai dibo, hailla uldai dibo, boi táibo. Uldai dibo, engele Mog bagi beggún hótom ói zaibo de. Te iín hodún hóbor neille de hoódde, manúic iín social media mazé táke de hodún manúic. Iín WhatsApp group or mazé, mani university r mazé honna fore diriya, WhatsApp or university r mazé. Te ehón to WhatsApp university r mazé iín beggún soler. Te soler de tolla. Añára yó eçe ekkána gorí iínor hotá hoi sai. 50,000 añtiyar zodi añárar koumore Sinaye der en hoilé, añárar koumolla beci faida óibo AK-47. Tá Sinaye dibo né? No dibo. Kiyólla hoilé, añárar koumottú endilla ham goróiya ókkol manúic nái. Policy maker hoó diriya, ín nái. Mani policy banaiya ókkol nái, siyasot goróiya ókkol nái. Sirif ezzonor then sai dóri, ezzone mikká mikká than mare dowa. Bangladecor mazé yián to hoddin age hodún kéla deikké, uggwá kéla gas thaki dene, kéla gasor mazé tel dholi dene. Baade ibá mazé uçíbolla 20-50 zon manúcore lagai de, bodda bodda kéla gas. Te ezzon uille ar ezzone then sai dóri than mare. Furut gorí lamat ai zagói. Te yó añárar koumor kéla endilla. Bormar mazé kéla balla iín siñá bacek gore birbijja gorí ore ottú tel di ore. Ezzon uille ar ezzone than mare de. Endilla mikká kéla ehón añárar koumor ibá, ehón policy no. Te tolla koum ibá honó uggwá maincé honó ekká ham goittó sar niya. Bana yián to hoddin age tuáñra kiyal gorí só niya. Amerikattún óura zoura, Bangladecottú óura zoura miliyóre zibá Sejauddin asé, íbaye kessú ham gorédde, ínolla ítara then sai dóri than aiccé de. Lessa dóri thaner. Te tolla hoódde, ekká gorí mani honó bála ham gorí souk, íbare maincé hóraf hoibo. Endilla. Te tolla acá gorí, añárar koumottún ki gorá forer, híinoré focus gorá foredde, íin gorá foredde. E ziín niki añárar koumor naittefaki hodún koum asé, añárar koumor bútore duwá, sairgwá, fañsswá dol asé de re naittefak, ettefak zindigi no óibo de óile lombor RSO. Ar cacík gorí hoiyum. Dui lombor ma baad decót ma politik molitik gorédde kutta ókkol ín. Zindigir mazé koumor fúañti ettefak no óibo, hámica kiyamot bór añára fúrai zailé kiyamot aiyé fán ítara báñra solat táibo, tera solat táibo. Tetalla hoódde ítara buzé de manúic íne ítara be lidar, ítara be barik, ítara be buzé, ítara be mani mozbut insán. Ar óin honó manúice no entar. Te ere Abdul Háiye hotá hoiyé de ere, ki hoiyé? Foóñsai aite. Ítara mani, ítarar fokkóttu hoiyé de bóle, ARNC hoódde íba eriya. Arkan Rohingya Congress né íba niki Council? Thongkin tará banaiyé de íba eriya. Te íba bóle guñça koumor mani giya goríbolla banaiyé de bóle. Guñça koumoré bóle íba zaito bóle. Uçá héñça sudir fúar. Yián haçi fela foribo. Guñça koume beça tore ARNC kiyólla za foribó beça. Guñça koume zabo de Rohingya refugee camp ot ma banaiyé de íba. Tuáñrare héçe no dá gune. Tuáñra ki? Feñza ókkol, fettali ókkol. Bidecór mazé giyó rot baijja no faror, fet falibolla, duwa horas zat faibolla, RNC diba, RNC diba, agudum bagudum nan di diyóre. Rohingya koumottú tuáñrattún aró gom gom manúic asé, ARSA ttún átiyar dóijje de ere barik barik. Aró siyé yar age more interview de hotá hoódde re, mobailor mazé hoódde. Tarár loi bóle ki óito, join óito bóle. Ki, honnúa? ARSA bóle ítarar loi join óito, ítarar under e solto. Mastor Aibor matár mazé demak uddá nai, háli demak uggúa loi, ere háli matár mogos uggúa loi fakkar. Mogos íba háli mogos. Háli dabba uggúa. Te endilla dabba uggúar fice zaibo niki ARSA r fuain? ARSA r mazé fuain asé, bes bes fuain. Endilla bes bes manúic ókkol moidanor mazé kéla tuáñra no dekó de. Filor mazé. Te aibó, sar mottú, zeilla Hamas ókkol, gum honi atot accíl, forottú asté asté neli aiccé, endilla ítara neli aibó. Neli aile koume dekíbo. Tolla acá gorí buzí faribá. Ere kessú no, añárar koumor ham zañs iyanore théli nibolla beggúne ettefak goríbo. Baár decót asé de beggún miliyóre refugee asé de ítarar loi join goríbo. Refugee asé de ítarar ficóttu tíyaiyóre tuáñrattú ham gorá foribó. Tuáñra muntú tíyaibolla kucíc no goríba. Baár decót asé de agottú tíyaibolla, muntú tíyaibolla, rahábar bonibolla, ílla acá uddá no goijjó. Añárar koume kobul no goríbo yíanore zindigir mazé. Te tolla RNC hoó, FRNC hoó, zoto dilla Cuemong, Tuemong, Tangking, Mangking, Oura, Zoura, Aso, Aso area. Ínore Nesolling buli hoó, Ashumu buli hoó, Rezauddin buli hoó, ínore honódin koume tuáñrare leader honódin no manibó, tuáñra ficóttu tíyaiyóre ham gorí faribá. Last hotá yián. Kiyamot aiyér engol uddá ni, tuáñra zodi matá baijja baijjaiyóre okare din adil mori zailé dó, honódin koume tuáñrare accept no goríbo leader buli hoi. Rohingyar fuainde. Rohingyar fuaindóre social media ye sinai di félaiye tuáñrare. Tuáñra hoddúr ham goríya de yián. Tuáñra ki goródde yián. Koumolla ki goijjó de yián. Koumore hoddúr tolar loi giyói de yián. Rohingyar fuainde noya youth ókkole cúndor gorí buzái diye. Te buzái diye de yián or mazé tuáñra aijjó no fora. Aijjó tuáñra añárar RNC mazé aá foribó, engge te leçai uggúa hoódde ekka utte. Ekka for bóle. Abdul Harib TV giya mazé eriya. Fúniyóre añár modde mui saiyóm, tin sair bar fiyá fiyá saiyóm. Ite aijjó iín ki tuille engge ere saiyóm dua. Eçé aijjó leça mikká manúic uggúa dahá zar engge binnal hailla loti sa. Hailla hañzinna loti sa ta son diriya. No, sorry, aijjó binnal loti. Hobbar fúinnom. Te tolla homodde, acá gorí buzí faribá. Kessú no. Bonda ókkol, bonda mari ókkol. Te dur, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bála tákiba. Allah yara beggúnore háir gorouk.